Wa khalaqallahu subhanahu wa ta'ala Ananda Fauzia Badru, S.Pd., binti Bapak Badru, bersama dengan Ibu Siti Musdalifah Halim wa unsa. Wa khalaqallahu subhanahu wa ta'ala Ananda Muhammad Yusuf Bahar, M.Pd., bin Bapak Bahar wa Ibu Daniar wa fata. Wassalatu wassalam ala khairil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wahtada, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, kedua anakda mempelai yang sama berbahagia. Tidak satu pun dari sekian banyak orang tua yang menikahkan putra dan putrinya, kecuali yang mendambakan yang namanya keluarga sakinah. Di dalam Al-Quran, "Litaskunu ilaiha," agar kiranya kedua insan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapatkan ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan dunia dan akhirat. Tapi ternyata de'na cedde to pajajiang malangi sara pabbottingi ana'na, napassureng ongkoso talliwe'-liwe' egana, nangollireng pole matulili. Tapi apa yang terjadi? Ia tidak mendapatkan keluarga sakinah, tapi yang ia dapatkan adalah keluarga sakinah. Kadangkala de'pa nasetekkona bali bolae, de'pa naleppe' maneng, de'pa napalisu maneng aga-aga pura inreng, de'pa kasi' naleppe' cicilanna waju seraganna penjempu'e. Engkasi ana'na siolo'-olo' ke agama. Hal inilah tidak akan diharapkan akan terjadi kepada kedua anakda mempelai, anakda Fauzia, anakda Muhammad Yusuf. Sengaja Pak Doktor Ali Rahim mengundang saya jauh sebelum acara ini. Sarekkuammengngi nariwerekko nak merupakan pandangan-pandangan. Sarekkuammengngi mupapolengeng menasa madecenna to pajajiammu, Nak. Anakku duai bottingnge, riasengnge botting-botting paruna, anynyameng-nyameng siuleng, anrasa-rasang mattattau. De'gaga tasi tenna engka bombanna, de'gaga bulu tenna engka batunna, de'gaga langi tenna engka ellunna, de'gaga tana tenna engka awunna, de'gaga tattana tenna engka tikunganna, de'gaga to siallebinengeng tenna engka sussana. Iyako engkai ku yoloku he, pangantara'na bottingnge pole Sidrap, punnana bola di Belawa, mallaibine, na de' nengka namasussa-sussa, mello tulungnga apparessaki ku dottoro'e. Membangun jalan tidak sama dengan membangun rumah tangga. Membangun jalan terserah kepada kontraktornya, mau campurannya berapa, jalanan tidak pernah menjerit. Karo lalo bolana Pak Sony he. Laondang. Iya, bettuanna puri batong, tapi menre tanah lebih. Kenapa? Tidak sesuai dengan campurannya. Jalanan tidak menjerit. Tapi namanya membangun rumah tangga, kadangkala elona lakkai A, tapi elona baine B, kalau ia tidak bisa meramu, A tambah B adalah AB, insya Allah ketemu di pengadilan agama. Iyana passabarengnge. Dua, Pak, kabupaten, Kabupaten Wajo dengan Kabupaten Sidrap, rengki jandana tassitaung. Kenapa terjadi seperti itu? Di Kabupaten Sidrap tahun 2021 yang lalu, siaga egana to botting, Pak, Kabupaten Sidrap, lebih 2000 tau. Tapi setelah kita ke pengadilan agama, siaga egana to massarang, lebih 800-na. Kabupaten Wajo lebih-lebih, tallebbi 1 juta jandana tassitaung. Untuk Kabupaten Wajo, termasuk Belawa. Tolongnga, iga janda ku yakka limanna. Bega, bega. Iyana passabareng anakku. Fauzia melalui Pak Doktor Ali Rahim, Pak, iyaro paggalungnge kasi tulung-tulungngi. Iye, engka to nakkeda idi nolli mattaneng, iya tosi nolli mattaneng. Iye, nakataiwi, saya sendiri dengan melalui via telepon. Gurutta, insya Allah, idi uloreng to pakawing kasi anakna, silessurengnge. Alhamdulillah, saya sudah menikahkan Anakda Muhammad Yusuf Bahar. Anakda Muhammad Yusuf Bahar. Iyatu bainemuna de siseng nacau tomatoanna balancai anakna. Depa nacau Ibu Siti Musdalifah Halim parakaiwi anakna. Tapi magi nabberangngi lokka ridi ndi, nasettuangngi nasedding, makkeda iko nawedding mancaji passelle watakkalena, parakaingengngi anakna. Parakai madecengngi nak bainemu. Wih, nyamanna anakku Yusuf, lottong-lottong, anak dara cempadda tapabulolongeng. Wasengngame mappakku teruna benemu na. Purai tampu ke Ibu Siti Musdalifah. Asera uleng lebih tampu. Wahnan ala wahnin, kata Allah, derita di atas penderitaan. Ibalancaiwi ri Bapa Baderu, sarekuammengngi na baja sangadie, pajeni mapaki yolo. Dia mana mapalla tu? Pak iya mapalla to. Ya. Engkalinga madecena. Belaku pole Soppeng. Jana lalengnge. Nappanna engka botting wabbennia. Ye, kemarin saya di Sidrap sana dengeng-dengeng. Siwa naik ke atas. Luar biasa jalanannya, kembali saya bermalam di tempat ini. Begitu saya menghargai undangannya dari pihak keluarga. Baja sangadie nak Yusuf, na engka gau mucacca ri bainemu. Aja mupoji kasaraki bainemu. Ma akraman nisa, anakku Yusuf, de gaga tu lakkai pakalebbi bainena, sangadinna oroane malebbi, wa ma ahanan la illa lain, na nigi-nigi lakkai pakatuna bainena, oroane matuna yatu. Jadi ku engka gau mucacca ri bainemu nak Yusuf, aja muacairi bainemu ki olona matuammu. Lebbi-lebbi ni aja muacairi bainemu nak ki olona to matuammu. Kenapa? Iya tu bainemu nak makkunrei. Iya tu makkunrei yole napakkanre perasaanna, na iya otakna. De napada oroanewe yole otokna nappa otakna. Baderu. Aga senna Yusuf. Iya tu makkunrei, Pak, napamu kapa macai lakkai? Napa? Iya. Pak, engka pura were, Pak, ku Soppeng. Utaneka, napamu gana macai lakkai na, kena wekka petu di Pak Ustaz. Iya tu makkunrei nak Yusuf. Pak, kebetulan beneku makkunrei to. Iya tu makkunraiye na, narekko manyameng nyawana, namu lisu lalenna beratto. Tapi narekko pole sussana makkunraiye, insya Allah makeddopi na iya aju seppue. Apalagi ko to Sidenreng mupubene, walami iya to Sidenreng beneku. Bettuanna nacau radio Solangi ku manenna. Je baja sangadena, engka gau mucacca ko bainemu, olli madecengi bainemu. Karena ini kan memadu, memelihara rumah tangga yang baik. Ye kuloko pengayari bainemu, olli-olli madecengi bainemu. Sentuh hatinya, kamu akan mendapatkan jiwanya. Olli bainemu. Ye kuloko pengayari bainemu nak Yusuf, akan Yusuf, ma. Coba, coba. Akkeda tona iko anakku, Fausia, ada apa, Pak? Keda tamaki olo makku ki manyemahe. Emang. Dena kapada-pada wenni, kebetulan lokka ka pasai joppa-joppa, Ma. De kapang nessengi makkeda iya lakkaitta. Iko maneng nacurita pabbalu bale, Ma. Makkeda Fausia maneng kaya nacurita, keda idi nacurita, Ma, la ilaha illallah, Ma. Pole ko pale pasae melli bale, namo makkutamo deto. Neta maneng pabbalu bale talleppa-leppa. Iya, Fausia harus sadar. Addampeng apa? De tonga tu wisseng aleku makkeda mappakkue. Wa in ata'nakum, kata Allah, idi lakkai narekko puri mupangajari bainemu dan dia taat menerima, fala tabghu alaihi sabila, kata Allah, aja musappai atassalanna laingnge. Pak mega ladde lakkai, puri nacairi benena, sadar benena, makkumettokahi koto matomumu apa mappakkue. Suami yang semacam ini tidak mengetahui dirinya bagaimana seorang pemimpin. Iko paimeng anakku, Fausia. Fausia. Iya. Baja sangadina, na engka gau nacacca lakkaimu nalurukko pangajari, ammekko kona. Bettuanna, wa ata'at zaujaha, idi makkunraiye yakinkan bahwa suami adalah pemimpin, wajar kalau ia memberikan nasihat. Narekko napangajariko lakkaimu nak Fausia, ammekko ko, palabe yolo manenna, posomo tu. Pa iya kuitai maneng na Yusuf samanna papposo. Iya. Iya kumitani poso-poso ya enre'na, tapi aja menreki, Pak, pede poso itu. Bettuanna iya ku mammekko ni orone, annenna ni ku makkune enre no. Pak mega makkunrai Fausia, ipangajari ko lakkainna. Nappi seddi bacana lakkainna, 10 ni petu alena. Nappi makkaroco lakkainna, maddandu ni, terpaksa iladu. Ya, wanita harus taat. Insya Allah keluarga sakinah. Yang kedua, anaknya Muhammad Yusuf. Iya tu bainemu na betul-betul tawamu maneng na. Nasarakangngi denre Pak Badru kepada iya, Pak Ustaz, idi wakkilikiang pakawinga anak makkunreku sibawa Muhammad Yusuf. Alhamdulillah, ciceng bina bali denre Muhammad Yusuf. Berarti tanggung jawabnya Bapak Muhammad Yusuf dengan Ibu Musdalifah pindah kepada seorang laki-laki yang namanya Muhammad Yusuf. Yang passabareng, idi tomatoae, narekko pura pallakkai anakta, sangat dilarang oleh Allah untuk terlalu banyak ke dalam mencampuri kehidupan rumah tangganya anak. Bettuanna idi tomatoae, narekko puraki mappabbaine, puraki mappallakkai, jadilah orang yang di belakang melihat situasi. Iya kumita titti lopinna anakta, tapalewai, aja tosi na idi patitti lopinna anakta. Itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in khiftum shiqaqa bainihima. Idi tomatoae, narekko mita lewa-lewa allebinengenna anakmu, assitabai sekko. Tapi wita idi laogi, iya ko botting paru anakna, tattellu oto massitabai seng. Sisenna masussa allebinengenna anakna, yolo pina massara baiseng. Sangat keliru. Ya, iya tu benemu na Yusuf. Iya, tawang maneng na. Makanya Puang Allah Ta'ala. Nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Istrimu itu adalah sawah ladangmu, garaplah sawah ladangmu menurut kesenanganmu. Mau cangkul di waktu malam boleh-boleh saja, mau cangkul di waktu siang, Pak Badru tidak boleh melarang. Itu kata Allah. Artinya, tanggung jawabmu berpindah kepadamu. Jampi tu makkunrai kasi, sehebat apapun orang tuanya memelihara, tapi narekko pura napallakkai, nataro asenna ambo'na imonri, napattamai asenna lakkainna. Kenapa? Karena tanggung jawabnya. Aga denre. Alena Pak Imam, kaka aja namu pabacangi siga ta'lik, sumpah dan janji sebagai seorang suami. Makkokkoe urana-ranakeng no. Makkada ko tu puramu mannikkana selaku siga ta'lik dan ada di muka akta nikah. Rimonri puraku kawing, iya Muhammad Yusuf, anak oroanena Bapak Bahar, majjanci sitongeng-tongenna janci, melo sipabenru-benru madeceng baineku, Fausia, anak makkunraina Bapak Badru, muasyarah bil ma'ruf berdasarkan dengan syariat agama Islam. Apabila sewaktu-waktu saya, ini yang pertama, tidak memberikan belanja wajib terhadap istri saya 3 bulan berturut-turut, dan istri saya tidak ridha dan mengadukannya di pengadilan dan dibenarkan aduannya, maka dia membayar 10.000 rupiah, jatuh talak satu saya kepadanya. Eh, anakku Muhammad Yusuf, narekko engka pappedalle nawerekko Puang Allah Ta'ala, mulai pada saat sekarang ini kewajibanmu wa'tadna laha. Narekko melokko pabbarakkai poleammu na, wereng laloi bainemu. Ini pelajaran, Pak. Iyako engka anakta mellau dui, aja na idi ambo'e malangi ananae. Anak akan tidak memiliki rasa tanggung jawab. Tapi narekko indo'na serakangngi, insya Allah maladde akkenennenna. Ma, katu ananae, parellu dui, engka dui mala, werengngi anakmu. Insya Allah memberikan berkah. Iyanaro narekko engka pappedallena Yusuf, alalale bainemu. Pak mega lakkai Yusuf, kupangka jenne. Iye, pura mabbene, pura mabbalu gaba, pura mabbalu canggore, alena maneng pa rikantongi duina. Tellu lapi paddokor. Ujakkabara, ujakkaili, ujallala. Iyako loi no pasae bainena, pattama pa permohonan. Lesu bainena pole pasae, magatti nalellu lebbina duina. Iya lakkai mappakkui na, Syekh Yusuf, parellu yattula balang wekka pitu siminggu. Artinya wanita bukan pembantu, ia adalah pendamping hidup selaku persejahteraan dalam rumah tangga itu. Idi pemeng anakku Fauzia, narekko engka dui nawerekko lakkaimmu na, pake secara transparan. Bettuanna na idi bainewe Fauzia, narekko 3 mi juta gajinna lakkaitta, kedo 3 toko juta. Insya Allah keluarga sakinah. Magi na mega tau siallaibinengeng, de nalengka nalennye asenna ku pegadaian. De nengka nalennye asenna ku koperasi. Kenapa? Pole ku makkunraie, 3 mi juta pallolongenna lakkainna, arisanna mopa ta 7 juta, iyana aseng bene pabbuno lakkai. Sesuaikan pendapatan, jangan menuruti keinginan, tapi turutilah kebutuhan. Insya Allah keluarga sakinah. Yang ketiga, jancimu nak Yusuf, narekko upeddiriwi watakkalena baineku, naluru de masenna peneddinna, nenre ri pangellegama na pattongeng, nawajai 10.000 rupiah tatteppe talle seddie. Mega ladde lakkai, macaina ku benena naleppa'na bainena, macaina ku benena natennanna bainena, siaga angke'na lakkai mappakkue, 10.000 rupiah. Biasa ki tu kapai di tempat kajenne e, lokka ku tepi sawah, manre palekko. Inne itillai kuro, 90.000 sikaju. 90.000 sikaju. Lakkai paleppa-leppa e 10.000. Ya, pada-pada nalakkai, macaina ku benena naleppa'na bainena, macaina ku benena roddanna bainena, yaseng angke'na itillai na iya lakkai mappakketu. Kenapa? Karena wanita bukan hanya mau dihina, tapi perlu ia kita muliakan. Saya kira insya Allah, narekko engka ko nak mappakkuro kedomu, yakin dan percaya apa yang kamu dapatkan, mawaddatan warahmah, keluarga sakinah akan terwujud kepada diri kita. Yang terakhir, Bapak Badaru, Ibu Musdalifah. Saya dari Pengadilan Kabupaten Sidrap. Puraka maccarama aga napau, Pak Kiai, saya sangat salut dan sangat bersyukur akibat karena Pak Ustaz senantiasa keliling-keliling memberikan nasihat perkawinan. Sungguh kami menghargai, tapi perlu saya berikan masukan. De upagguru gurutta, tapi perlu ada masukan, sampaikan di mana-mana kita memberikan ceramah. Ka aga, Pak Ketua? Makkedai, iyaro iya tamukku makkokkoe, Pak Ustaz, biasa lakkaiye melo tellai bainena, yarega sebalikna, bainewe gugat cerai kepada suaminya, tapi makkokkoe, Pak Ustaz, tania si lakkai melo tellai bainena, tania si makkunrai gugat cerai kepada suaminya, tapi tomatoanna malangi sara melo passarangi anakna. Riolo pa na riolo memang Allah telah memperingatkan, "Wa in khiftum shiqaqa bainihima." Iko tomatoae, narekko mita lewa-lewa allebinengenna anakmu, kamu harus tinggal di tengah. Jangan ke samping. Akhirnya terjadilah hal-hal yang tidak diinginkan. Lebbi-lebbi ni, narekko idi malangi sara, melo bassarangi anakta, karena hanya kepentingan pribadi, makkedai Nabitta, "Lam yajid rihal jannah," iya toma-toma pakue, namo baunna suruga tennemmoto. Untuk mewujudkan kedua ini, saya akan menutup dengan doa. Anakda Yusuf berdiri. Fausia berdiri. Maju-maju. Ya, Bapak Badrul, silakan. Bersama Ibu Musdalifah. Menghadap ke belakang, Nak, kepada kedua orang tamu. Duduk bersimpuh. Ada pekko, Nak, rapat ko, rapat, rapat. Ya. Cium tangannya, kedua-duanya. Anakku Fausia, kamu tidak akan seperti keadaanmu sekarang, Nak. Kamu tidak mungkin akan jadi sarjana. Benengnge tania wassele'na anrasa-rasana topajamu. Topajamu luar biasa, Nak. Dia tidak berusaha naik ke tanah suci. Dia tidak mau ke umrah, nasaba nalorongi matteru pendidikanmu, Nak. Tarima madecengi pabberena. Ellauko, Nak Fausia. Eh, Mama, puraka malliki ku ilalenna paremmanatta, Mama, asera uleng lebbi. Manrasa-rasaki, Mama, tapasusuka lebbi 2 taung. taparaikai-ka, tapassikolaka makkokkoe, tidak ada kemampuan saya akan membalas jerih payah kedua orang tuaku. Anakda Muhammad Yusuf, orang tuamu nak juga telah berpulang ke rahmatullah. Kamu harus yakinkan dan senantiasa memohon kepada Allah. Sarekuammengngi naparleccu-leccu amala'na to pajajiammu nak, yaddampengi dosana. Mertua dan ibu kandung anakda kedua mempelai itu adalah sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arillauko nak, sehebat apapun amalmu nak Fauzia, sehebat apapun anakda, amalmu anakda Yusuf, hajimu tiga kali, puasamu Senin Kamis, tapi itu kamu derhaka kepada orang tuamu, kamu tidak akan bisa menikmati surga yang telah dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakda Fauzia, anakda Yusuf, attorengngi nak ilaleng atimmu, Yusuf, anakda Fauzia, Mama, ellau doangnga, Mama. De upaja mamminasa, narengnga dalle pappedalle Puang Allah Ta'ala, Mama, anakku Yusuf, makkeda, he ambo'ku, e indo'ku, de upaja mamminasa, Mama, narekko de upurako menre ri tana mapaccingnge. Sehebat apapun pertolonganmu kepada orang tuamu, tidak akan sebanding dengan jerih payahnya. Orang yang terakhir masuk surga nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tania parinuttu appaie, tania pabotoe, tapi orang yang terakhir masuk di surga adalah anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Mohonlah segala-galanya, aja napaja mangollirenna, aja mutempu nanri sitempumu, aja muparebbai benremu ko tappere anakku dua bottingnge sebelum mappakatennia tomatoammu. E Puang, engka tu kusi dua to pajajiakku he, depa namakkulle wala-wala pappedecenna, depa namakkulle papaleng manasanna. Engkana nalapessappa tiwi kasi allebinengku. E Puang, tennapodo kasi tapanyamang-nyamang dua to pajajiakku Puang, pada to napanyamangko dua tu bacuku lettu ri lalenna e onrongnge. Berdiri, rangkul kedua orang tuamu nak. Kaddaui tomatoammu nak. Teteskan air matamu, yakinkan bahwa segala-galanya akan dihalalkan kepada kedua orang tuamu. Ridallah, ridal walidain. Na iya riolo Puang Allah Ta'ala taggattungi pole ku riolo to pajajiangnge. Wa sukhtullah, na iya baccinna Puang Allah Ta'ala taggattungi pole ri baccinna to pajajiangnge. Saya kira demikian, silakan nak berdiri dan orang tua kembali ke tempat semula. Sana, nak. Lampiaskanlah rasa kesedihanmu, anakda Fauzia. Ke sana, sebelah. Jabat tangan mertua. Iya. Sudah, nak? Bangkit. Terharu betul. Nasaksikan bagaimana orang tuanya. De nacedde anak-anak narekko pura pallakkai samanna kasi orang tuanya menderita karena kerinduannya. Oleh sebab itu saya tampilkan hal yang seperti ini, sarekkuammengngi menjadi pelajaran kepada kita semua. Angkat kedua tanganmu, nak, kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza fi walin arus jam'an mubarak wa marhuma, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pada pesta pernikahan kedua anakda mempelai mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisi-Mu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini senantiasa berada di bawah curahan rahmat-Mu. Utamanya pengantar anakda Yusuf dari Pangkajene akan tiba kembali ke rumah dengan selamat, dengan tidak kekurangan suatu apapun. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta Nabiyallah Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam Khadijatal Kubra. E Puang, tennapodo kasi tapasiamai matti allebinengenna iyawe anakta dua bottingnge. Pada tu pasiamenna allebinengenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa bainena riasengnge Khadijah. Rabbana hab lana wa lahuma dzurriyyatan thayyibah ya Allah. Kami semua hamba-Mu telah berada di bawah tenda ini. Duduk dengan rasa tawadu, berdoa dengan hati yang ikhlas, bermunajat sungguh-sungguh kepada-Mu ya Allah. Ya Allah, berikanlah kepada kami semua, berikanlah kepada kedua anak dan mempelai anak yang saleh dan salehah, taat berbakti kepada kedua orang tuanya, dan taat beribadah kepada Allah yang telah menciptakannya, sebagaimana taatnya Nabiullah Ismail kepada kedua orang tuanya Ibrahim dan Hajar. Wa wasi' rizqahuma, e Puang, tennapodo kasi tapasaginaiyangngi dalle'na matti yawe anakta dua bottingnge, moloiwi kasi allebinengenna, pada tapasaginaiyanna dalle'na Nabi Sulaimana sibawa riasengnge Bilqis. Allahumma ij'al arusain, e Puang, nariello doangngi yawe anakta dua bottingnge, aja lalo kasi nawedding nallupai papparaka madecenna tau dua itu pajajianna. Anakku dua bottingnge, temmakkulle ko na ipakalebbi, temmakkulle ki pakaraja pada-pada pakarajamu makkokkoe, tannia-tannia wassele'na karesona to pajajiammuna. Orang tua kadang-kadang pon riase wajena, pon riawa ulunna, temmakkada pella, temmakkada kecce, demi untuk kamu anakda, manfaatkanlah pemberian kedua orang tuamuna. Rabbana atina fid dunya hasanah, Puang, tennapodo kasi tawereng laloki decenna lino, wa fil akhirati hasanah, tawereng toki decenna akhera, wa qina adzabannar, pabeleki papole rasa-rasanna atuo-tuo linoe, nennia passessangnge matti ri semonrita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.